Anai yơh, quay phim anai, anai, anai. Anai mă tơm sao anai. Bah ƀiă anai, anai. Ƀiă gra anai, anai. Kơ riă mă mơ̆n gra anai yơh. Ngui mă sao, băt hiu, bơglai klô, bơglai čar Thái anai. Tăng ƀuh tơlơi kỷ niệm ayŏng adơi ta mơlăng. Bơni anai yơh, ană Dêga Jrai ƀe Jrai ta ñu dŏ, ñu yă hiu ngui. Bơni, tơlơi. Hmâo phun lu phun tơi, hmâo ƀing đang ñăm ñu pla bơnăn laih anŭn tăng liang, hmâo. Tah ta ba xã, ta ba huyện. Tơlơi ƀu huĭ jing. Tơlơi ta đuaĭ anai. Alah. Ƀu huĭ sao anai. Đuaĭ anai huĭ sao. Mă tơm sao, tơm sao kĕ ñăp, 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 ñăp. Kơ ƀiă adơi ƀiă anai. Čen ia săm tơm sao. Mơ̆ tih prŏng lăp anai. Anai, krŭn ñu, pô ñu krŭn mlăn anai, ană lin soi. Anai, brơi anai kĕ dah mŏ soi kơ. Kĕ ƀiă anai. Ih, em đang anai, em. Iya, barang. Kĕ kơ, tơm sang ƀiă ai kơ. Anai nhỉ. Đi, anai. Anŭn prŏng. Ƀôh, đang săn ngă kơ ta, mă kŏ kŏ. Anŭn mă prŏng, anŭn mă. Anŭn mă kŏ kŏ. Khua, khua. Anai, anai, kơ. Mŭt ñăp thâo nhỉ. Kơ, kơ anai năm anai. Năm luật Mi đi cho anai. Mi rê đã thâo anai. Ñăp, ñăp. Anai pơ Dêga anai, anai pơ Trung San anai, anai yơh. Dêga anai. Tŭ mơ̆, gơ̆p năm đi. Đăp ba lu rê anai. Ta kơ ƀu thâo gum gŏp. Hăng gơ̆ hmâo lŏn čar kơ. Hăng gơ̆ hmâo sang, gơ̆ hmâo. Kơtai kơ huĭ anai, mơnai kơ huĭ. Kơtai. Ñu trŭn ƀing ñu mơ̆ kơ ñu mơ̆ng klai hăng. Yap, ñu pih yơh anai. Tơ set ih lĕ hlak ñu. Bơ̆n yơh, bơ̆n hŏ pơsă, pơsă tan. Lŏn ya gŭ an. Pơdơ̆p, pơdơ̆p pơ Mi đi. Nă pơ Thái, pơ Thái anŭn nă. Năm kơ kơ anai. Nă dŏ kơ kơ. Joh anai, ñăk lah anai, joh anai. Kra đi jauh. Yŏng kai mơ̆n anai, mơ̆n gra, kâo mă gra, mơ̆n gra, kâo mă. Hơr anai đang khuê kơ. Ê, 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 tôm ê, tôm ê, tôm. Vậy à? Pah duk duk pah tơm sô. Ơ, ƀiă năng ăn ê, ăn mă tơm sô ê, ta pô kơ ta đi. Kĕ lah, dơ̆m kĕ lah, nai, kĕ lah. Kĕ mŏ nai. Čŏk tah nai. Ya, kĕ lah. Alah. Pepsi, Pepsi. Tăng mông anai mơ̆, hlơi dua mông anai. Dua mông ƀing. Sa mông anai. Teh rơngai kang, teh klâo mông. Klâo mông. Anai hă. Anai hă. Anai hă yŏng. Kơi ƀơi hrĕ đe ang đe. Kơi ƀơi hrĕ đe kăn. Kơ hă čăp. Lĕ yơh. Anai mơ̆ glaĭ yơh, ayŏng adơi yơh. Mă jŏng yơh. Lĕ yơh. Ƀu ia anai ngih lah. Mă ia kueng anai. Anai wah anai anai. Wah. Video. Ia, ƀu deh. Ƀu biă. Bĕ, hmâo mơ̆n. Sa kĭ, tơm brơi sa kĭ, dua kĭ, anŭn dah. Mă dah. Anai ayŏng adơi ta hŏ, mơ̆ glaĭ yơh. Ĕp wah, djơ̆ hă anai. Djơ̆ dah. Wah lĕ mơ̆? Wah grê ta dah. Grê ta wah bĕ anai. Wah mơnơ̆ng kăn lah, rơm anŭn lah hĭ. Hmâo hă. Năng hă kơ? Wah klơm anŭn. Ƀrăm lah. Ƀrăm lah. Kơ ñu wah ƀơi anŭn lah pơ, anai, ƀơi anŭn, ƀơi ƀăng djai anai. Ƀơi anai tua anai. Ƀơi jam sen blong anai. Ñu lah wah lăng anai. Anai. Pĕ krong ah. Lĕ ayŏng adơi hă. Thâo, thâo. Plơi pla, plơi pla ñu mơ̆ thâo lĕ. Anai lĕ. Hă? Kơ lu mơ̆n. Nao blit soh, nao ƀơđăp nao yơh. Tơlơi anŭn. Anai păng puč. Anai kăt mi lĕ anai lĕ yŏng. Păng puč. Yuan lĕ anai. Yuan lĕ qua thung lũng anai, anai, qua lũng anai. Qua thung lũng. Boh anai anai. Deh ta anai. Pla jơjar anai anai. Pla anai, pla lĕ ia. Lĕ ia, ayŏng adơi đa. Gih dơ̆ng mă. Gre ta hă? Mă. Pla ta hă? Gre ta, anai pui. Ƀơ̆ng ah. Mă grao ơi, yơh, brơi grao kơ ta. Mă ơi. Ƀơ̆ng mă đơi. Kă anai, tai bluh anai. Hiam anai. Tŭ, hiam. Tŭ. Anai yơh, lĕ yơh. Ayŏng adơi, mơ̆ lăng mă ĕp brơi. Ta lĕ pơpă ta dŏ, pơpă ta nao, ta lĕ quay, ta lĕ kỷ niệm ayŏng adơi ta. Anŭn dŏ anih anai, anŭn dŏ anih adih. Anŭn yơh, ta lĕ sui sui ayŏng adơi ta bưp ƀuh wơ̆t. Tui anŭn đôč ayŏng adơi hŏ. Pap ñai đăng ký brơi, like brơi. Anŭn yơh, bơni, bơni ayŏng adơi ta mơ̆ lăng mă ĕp brơi. Mơ̆ng kênh Đà Lạt Đường. Anai, krông glan yơh, klĕ yơh. Phun tai, phun kơt ak anai. Ƀuh ra, pơ dih lu anai, pơ hrĕ dih lu anai. Krông yơh.